paku bingi mesirika none kuri fete yawe urashavura oya Jesse nshavuye giti muvyibushe kwe nshavuye ariko kandi byose tubishimira Imana byose mwishimira Imana lakini pakwa bidogo andizi wewe usanzwe ukunda igitoke bon byose ni byo kujya twakuriyemo rero ntavyo dushoye kwanka kubera ko ari byo twakuriyemo byose birameze neza guseka igitoke gitetse bien yego cameraman uramubona da ifungurwa akunda mu zindi fungurwa zose n'igitoke izo ni ibiki kibi bintu je n'ijya mbere ndayibonye kuri umunyabuhinyuza nyama y'ibitunguru canke hiyo ni fupa mzee, hiyo ni fupa. Pengine inatosha, mna tatizo. Hiyo inatosha. Tubiko butamu gasuguru nawe unataka ufikiriwe miaka 180 naje urubanza nuko ndabona ni byiza ni by'amateka kandi kubona baraka za Mwenyezi Mungu tuvuga nta kwarura uvuga uja kwarura gasuguru bidogo ari abantu benshi nyuma pako ari abantu benshi baguma bavuga tuko biri kose na makiki ibi bintu ntibizokwigira biba ndetse abenshi bari bifuza yuko no ubuzima rero nizo kwisunga ivyo abantu bavuga kora ivyo ushaka gukora tu ayawi yamekuwa bari do porepore banza ugiye kwanza no jeje no kumvisoni yo kujyama bari do bidogo tu ni wengi ova ariko gerageje kurabura bakumbuka ari ngana abantu benshi bari ngaha tuvuge tubaha ishusho imeze gute urubanza turuyishisha imeze gute urubanza su rubanza goroshe naho twaye kurugura muri cité ni urubanza rwo Uswahilini kandi urabona umuceri wongana umuceri wumutse no rubanza so ruwishusho n'imisore itaragira mariage cyangwa itariyumvira kurongo yego aturiko turaraba neza